Barod? Agor dy lygaid! Dynes! Eli Mari! Mae dy ffrindiau di gyd yma. Mae Catrin wedi gwisgo fyny fel crocodile. Ac Eli, mae Leisa fama wedi gwisgo fyny fel eliffant. A mae Beca yn edrych yn cool cool fel parot. Ond, ti'n gwybod be? Mae gen i surprise arall i chdi heddiw. Mae 'na westai arbennig iawn wedi dod yma i ddathlu hefo chdi. Mae hi wedi croesi'r enfys i fod hefo ni heddiw. Rhowch groeso mawr i Helen! Helo! Helo! Pen-blwydd hapus, Mari! A da chi gyd 'di gwisgo fyny! Gwych! Da ni gyd 'di gweithio'n galed, dy ffrindiau a fi. Ond mae'n amser i bawb o'r diwedd fwynhau yn y parti!